أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Halaman 16, kita ulang sedikit. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا." Artinya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa bertambah ilmunya, padahal tiada bertambah hidayahnya, niscaya tiada bertambah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, melainkan tambah jauh. Dalam hadis Nabi ini bisa diambil paham bahwasanya ada orang itu ilmunya bertambah, tetapi malah orang itu jauh daripada Allah. Bukan bertambah parak lawan Tuhan, malah bertambah jauh. Harusnya bila bertambah ilmu, itu bertambah hidayah, bertambah petunjuk dari Allah. Nah, hidayah tadi, petunjuk tadi, nang membawa inya beparak lawan Tuhan. Tapi ternyata dalam hadis ini ada orang yang menuntut ilmu tapi hidayah kada bertambah. Karena hidayah kada bertambah, lalu lawan Tuhan tambah jauh. Contohnya apa ya? Banyak di zaman wayah ini, banyak yang menuntut ilmu, bunyinya menuntut ilmu, tapi ternyata muntungnya, pandirnya, gawiannya, sembahyang dipadahakannya kada wajib lagi. Baapa jarnya sembahyang mun sudah tinggi pelajaran? Berarti kan orang ini aturannya beparak lawan Tuhan, nuntut ilmu nih, tapi malah bejauh. Nah, ada contohnya. Jadi Nabi ini, hadis Nabi ini memang dasar nyata di zaman akhir ini, ya kah? Dan terkadang orang itu nuntut ilmu malah betambah sombong. Kada ingat bahwasanya yang alim itu, nang hebat itu, nang harat itu Allah Ta'ala. Kada ingat inya, lalu merasa inya nang paalimnya, merasa inya yang paharatnya, berarti tambah jauh. Nah, mudah-mudahan kita menuntut ilmu ini menjadi wasilah, menjadi jalan kita beparak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, untung nang menuntut ilmu, baik menuntut ilmu di majelis atau menuntut ilmu di pondok pesantren, memandang ilmu yang didapatnya ini, amalan yang diamalkannya ini adalah kehebatan gurunya. Jadi orang yang menuntut ilmu itu awal-awal dulu supaya lawan Tuhan tah ingat, lawan Tuhan toh parak, belajar dulu manisbahakan gawian kepada peguruan. Jadi ilmu tu ilmu tuntut aja, pelajari aja apa nang perlu dipelajari, dapat ilmunya nih, bahkan kawa membaca kitab nih. Imbah kawa pulang baca kitab, paham pulang. Imbah paham kawa inya menjelaskan ke lain. Dinyatakannya di dalam hatinya, ini jernya kehebatan guru unda. Nah, jadi kada mau sombong. Baamal pulang. Ketika inya baamal, amal ini dapat dari peguruannya, diamalakannya, berhasil pulang amalan ini. Menyataakan inya di dalam dirinya, ini jernya kehebatan guru unda. Unda kada beisi ilmu, unda kada beisi amal. Amal dan ilmu ini ampun guru unda. Ini namanya fana fis syekh. Fana fis syekh awwalu fana fillah. Orang yang mencoba belajar mempanaakan guru nang harat, orang ini awal-awal memasuki kepada mengatakan dalam hatinya, Allah nang harat. Karena kemahiran inya melatih dirinya lain unda janya. Sekali la ilaha illallah, selamanya la ilaha illallah. Lain unda janya. Nah, jadi pelajari aja nih, pondokan banyak di sini. Tuntut aja ilmu nahu, sorof, mantik, balagoh, arud, faraid, fikihnya, tasawufnya, tauhidnya, sampai pian lihai bujur. Kawa membaca kitab, ya kah? Fathul Qarib, Fathul Muin, Fathul Bari, Hawasyil Madaniyah, Syarah Muhadzab. Kawa tarus inya mun disurungi urang, kawa inya membuka kitabnya. Bujuran membuka kitab nih lah, kada nang membuka wara, kada. Kawa membaca, memaham, menjelasakan pulang kawa. Dinahapakannya di hati, ini jernya kehebatan guruku. Nah, mintu jua baamal, gawi ja amal nang perlu digawi. Ya kah, kada semuaan jua pang kawa kita gawi, cuman apa nang kawa kita gawi, ternyata amalan tadi tagawi, berhasil pulang, menyataakan inya murid tadi, ini jernya kehebatan guruku. Nah, jadi kadada lagi sorang, maulah sombong, maulah sombong, kada mau. Ya kah? Ini sebagaimana kita menisbahkan ilmu dan amal lawan peguruan, nang kayapa kita menisbahkan kehebatan di diri, keistimewaan, kebisaan di diri lawan abah uma. Kita ni mulai ujung rambut sampai ujung batis mene abah mama. Berarti awak kita ni sebagian ampun abah mama. Imbah lahir tung cungul ke dunia, nang ini bisa mahatap, nang ini bisa betukangan, nang ini bisa behuma, nang ini bisa meulah wadai, oh ini lihai bejualan, oh ini ketuju maanu batu bara, ya nang hirang awak. Misal nih lah, kebisaan nih macam-macam dinisbahakannya, ni jernya kebisaan abah unda, kebisaan mama unda, unda kada bisa. Nah, kaitu jua inya menisbahkan ilmu dan amal tadi kepada peguruan. Nah, nyaman sedikit, ya kah? Lain unda, judulnya lain unda. Allahu Akbar. Maka dari karena itu, buhan yang penuntut-penuntut ilmu, baik menuntut ilmu di majelis, apalagi menuntut ilmu di pondok pesantren, bujurakan niat. Niat dibujurakan, tujuan dibujurakan. Kan dorongan kita mengaji di pondok pesantren biasanya di kampung melihat, oh, tuan guru, sidin dihormati urang, sidin tadi diamploki urang, sidin dimuliakan urang, Sidin tadi banyak beisi duit, sidin banyak beisi murid. Bukan itu nang dituju. Dorongan kita melihat guru tadi supaya kita mengaji, lihati guru, tapi bukan nang dapat duitnya tadi, bukan nang dapat amplopnya tadi, bukan nang dihormati orangnya tadi, tapi melihat betapa sidin ini kawa mahidupakan agama Islam di kampung. Luar biasa ya kah? Jadi bukan sugihnya, bukan mulianya, bukan dihormatinya. Tasalah niat dan dorongan awal-awal nuntut ilmu. Berarti apa ya? Awal-awal kita tujuan mencari ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Tuhan, ulun handak pian haja dan ulun berharap pian himung lawan ulun. Apa yo Tuhan gawian ulun? Tuntut ja Tuhan ilmu. Mun kayaitu pian himung, ulun menuntut ilmu. Jadi kita nuntut ilmu ni karena disuruh. Di situlah ada kehimungan Allah Ta'ala melihat. Ini nah, muha-muha penuntut ilmu ni himung Tuhan melihat. Biar kada muas. Karena orang nang menuntut ilmu ini kena nang pacangan memadahkan Tuhan tu kaini, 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 kaini. Nabi Muhammad tu kaini, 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 kaini. Mensyiarkan agama Islam. Nah, ya kah? Bahkan jar Sayyidina Abu Bakar, "Man arada ayyanzura ila utaqaillah minan nar, falyanzur ila talabatil ilmi." Bilanya handak, jar Abu Bakar, melihat orang nang kada masuk ke neraka, pandang orang nang menuntut ilmu. Ini nih penuntut ilmu semuaan di sini. Berarti di sini kada masuk ke dalam neraka. Mun kada masuk ke neraka, ke mana? Ketembokan. Surga, ya Allah. Berarti orang nang menuntut ilmu min ahlil jannah, ahli surga. Iya kah? Allahu Akbar. Han. Kemudian setelah kita mencari ridhonya Allah supaya Tuhan himung, seterusnya lagi berharap kawa mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpati tarus Nabi Muhammad, karena itulah kita hendak menuntut ilmu. Yang seterusnya lagi niat nuntut ilmu mehilangakan kebodohan. Napa nyawa nuntut ilmu? Unda ni bungul. Jadi am unda nuntut ilmu, aku ni kada paham fikih, aku kada paham akhlak, aku kada paham tauhid sifat 20, aku mangaji supaya mahilangkan kebungulanku. Aku mangaji supaya mahilangkan kebuntatanku. Aku mangaji, sahaja ku mangaji, mudahan tahu mana nang bujur, mana nang salah. Nah, ya kalo lah. Kemudian selebihnya, selebihnya nih, orang ini bisa sudah, paham sudah, ulama tuh orang tuh. Ulama tuh artinya tahu, tahu mana yang bujur, mana yang salah. Tinggal pangkat ulama nih pangkat nabi kah, pangkat rasul kah? Mun pangkat nabi, inya kada maajar, di rumah aja paling begawi kaya urang jua, cuman urang ni alim, mun ditakuni hukum tahu, dan inya mengenal mana nang salah, mana nang bujur, ditakuni kawa, disurungi kitab masih kawa. Ya kah? Ini pangkatnya nabi, inya kada maajar, tapi alim. Kawa aja tuh disurung-surung doa selamat, doa haul, doa arwah, betahlil, betahlil kada menggandah lawan dinding kada. Ih, ya kah? Masih kawa lagi. Nah, ada jua ulama nang pangkatnya rasul. Ulama yang pangkatnya rasul inilah nang maajar, nang mensyiarkan agama Islam, nang mahidupakan agama Islam di kampung, ya bubuhan ulama nang pangkatnya rasul. Mun kadada buhan nang kaya ini, ngalih kampung. Nang manalakin kadada, kamana bacarian, ya kah? Nang betahlil kadada, nang maajar kadada, nang mahutbah kadada, ngalih kaum. Jar kaum, aku kadada siap lagi bacaan teks khutbah. Gugup ai sudah kaum maambil ke mic. Pengumuman, Jumat ini libur. Kada kawa lagi. Dasar kadada kaya apa? Nah, untung di kampung kita masih ada lagi nang kawa, ya kah, mangutii tungkat khutbah. Berataan ya kawa lah. Artinya nang mahutbah masih ada dan masih banyak lagi. Surung kawa. Nah, di sinilah puncak niat dan tujuannya sekolah tadi apa? Ketahuan kena inya imbah ke kampung, ketahuan kena inya imbah bakumpul lawan masyarakat, ketahuan. Bila tujuannya masuk sekolah menuntut ilmu supaya jarnya banyak duitnya, berarti duit tam arahnya sudah. Tujuannya duit. Berarti mun urang nih tujuannya duit, gawiannya kada keluar pada arah duit tadi. Muka majelis nyaman urang maamploki, ya kah? Mangaji belagu supaya nyaman urang maamploki. Pokoknya duit terus, kada kawa gawiannya tu mun kada bahujung duit. Nah, ngalih nih, karena dari awal niatnya handak duit, tujuannya nih pasti arahnya gawiannya ke duit tadi jua, ya kah? Ya nang duit aja. Kasian tukang urut tu mun tujuannya duit pian, nang datang nih urangnya miskin bisa kada taurut. Menjinguk di luar rumah, melihat pina kurisaan urangnya, bah, jar nang tukang urut nih sakit pada unda. Iya nang tukang urut bepadah, aku garing jua nah, jar, kada kawa japaiakan. Karena dalam hati tukang urut nih jarnya mun ku urut jua paling maamploki 3.000. 3.000. Sangka jahat bedahulu sudah, ya kah? Karena tujuannya duit, pasti bila begawi arahnya handak itu tadi. Nah, ya kah? Mudahan ulama-ulama kita jangan mata duitan. Mun mata duitan ngalih kampung. Seandainya mata duitan jua, mungkin kampung ni masih maju lagi, asal nang urang kampung paham menduiti. Nang ngalih tu tadapat kampung nang engken. Habis am ulamanya kada mau maju, masyarakatnya kada mau menyurung. Habis kampung tu sudah. Kampung mati am sudah. Ya nang hantu tatawaannya lagi nya. Nah. Ih, tatawaan hantu sudah berhasil jadinya kita. Nah. Sembahyang jenazah mun kada baamplok parainya. 20.000 berarti setakbir berapa? Nya ampat takbir, berarti setakbir 5.000. Jadi pas betakbir nih duitnya baamplok sudah nih. Allahu Akbar 5.000 jadinya. Allahu Akbar 5.000 sampai salam 20.000 dapat. Sekali dibuka amplopnya 2.000. Ih, mahayal bedahulu. Amun di Banjar pian lah kipayah nih 50.000 tu pang seikung. Ada di kampung nih alhamdulillah orangnya tuh baamplok kah kada kah tatap turun. Walaupun muntung kena gerimil-gerimil. Ngol banget tahu ada turun deh ya. Tapi turun. Ih, karena di sini di kampung amplopnya bedudi. Ada di Banjar tuh pian bedahulu meninggal nih handak nyembahyangkan jam juhur pagi jam 7 sudah bagi amplopnya. Nah, jadi kalau miti 50.000 berarti setakbir berapa? 10.000 bonus ya kalau lah 10.000. Allahu Akbar 10.000. Salam tuh 10.000-nya 50.000. Alhamdulillah, mudahan kampung-kampung kita di sekitar sini tatap kita menulungi urang itu nah, menulungi urang, duitnya ada kah kadada kah, ada aja rezeki di lain, siapa tahu bulik tasipak lawan intan, tasipak aja pang. Allahu Akbar ya kah, rajaki itu bukan di situ aja, mintu aja dah. Ya nang imam, imam balum baamplok, tabarung nang disembahyangkan ini mati jadi hantu. Nang lain baamplok semuaan belakang sudah. Ada imam nih balum baamplok. Takbir aja nih. Melihat teh sudah pina jerujut-jerujut tapih bahalai nih. Panukup, panukup apa tuh ngarannya? Karanda. Begerak, gerak, gerak, gerak. Paling hulat ujar imam nih. Mungkin anu panyangat tapajal bisa jua. Takbir ya, Allahu Akbar. Wah. Fatihah kalau dibaca nih. Imbah takbir kedua, Allahu Akbar, tasingkai tapih bahalainya. Si mayat tadi nang menyingkainya. Nang di belakang separuh udah hilang. Ini amplop sudah. Iya kah? Takbir pulang ketiga, angin sako ya. Jar imam nih, angin sako. Allahu Akbar. Takbir ketiga, bencalak inya, menceleng pulang. Wah, menceleng. Apalagi sangka baiknya. Nang di belakang lihati begamat mitihi hambayangnya. Dua ikung ni kepalanya lagi ada di belakang nih, kaum lawan pamandian. Di belakang kaum lawan pamandian, mun ditinggalakan jua nih maabut jua. Takbir keempat, Allahu Akbar. Bangun si mayat tadi. Itihi ke belakang pulang, hilangan sudah. Habis. Kada bukah jua imam nih. Jar nang mayat nih taguh sako imam nih. Dasar jagau imam nih. Takuni si mayat, kenapa nyawa kada bukah? Amplop balum mulai. Sakalinya amplopnya balum. Allahu Akbar. Bujur jua ya Allah. Ih, jadi sampai habis pang, sampai salam. Ih, mayat jadi hantu. Allahu Akbar. Nya ada bacaannya jar Allah bila mayat tuh pina ubah. Model begarak kah, ada bacaannya tuh, buhan pamandian ja nang tahu, harus belajar tuh calon-calon pamandian. Dap dup dam, ah mati ah. Nah, ada bacaannya tuh. Takuni pamandian aja. Pamandian bujuran lah, bukan paman kaya apa ya menyambatnya? Pamandian, pamandian mayit. Lawan jar ada jua pamandian ni tatamu mayat ini mati sudah, cuman senjata mukmin masih taangkat antena nih, antena nih masih taangkat lagi. Men ada jua pamandian tatamu sama itu. Mbah pang diapai jar, dikiau ai bininya. Bininya mana bininya jar, sorangan ja yang dikiau. Mambisiki ai nang tukang mandiakan tadi. Lukupi, lukupi. Jangan tapaling. Lukupi itu jangan tapaling pi-nya. Melihat nang bini, oh paham nih antenanya anu naik, ya nang ditutup lawang, dikunci mulai dalam, lukupinya ai. Alhamdulillah, ya kah ampih cagat, lintuknya. Hanyar innalillah bujur, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Keluar nang bini, dimandii ai, harau kada lawas jar nang bini tadi betianan. Ni bujur-bujur anak almarhum yang ini. Anak almarhum. Ada tuh, dasar ada. Bisa parak sini sako ya Allah. Masya Allah. Nah. Karena arahnya ke situ. Kenapa jadi arahnya ke situ? Tujuannya itu. Nah, jadi bujurakan lah pondokan ni tujuan, bujurakan. Mahutbah amplopnya tapahurup lawan bilal, hamuk ya kalo lah. Nang mahutbah 200 misalnya, bilal 2000. Iya nang beistilah ka rumah bilal, aku ni minta rela aja pang bilal lah, jar aku kada handak tamakan hak urang. Kada handak tamakan hak urang. Nyata ai 2000, 2000. Batulisan sudah bilal. Nah, ada hatibnya batulisan hatib. Ujar bilal, alhamdulillah hari ini rajaki nomplok. Iih. Sangka baik ai si bilal ni. Mungkin rela aja jar hatib nih. Iya, simpan nih ai, tukarakan ai ke baras sudah. Kasihan ya Allah. Hakun mendatangi, ya nang hamuk mun kada dijulung tuh. Karena arahnya ke situ. Urang mahutbah arahnya menyiarkan Islam. Nah, kias saja tu ke lain, mudahan arahnya jangan ke duit. Mun tujuannya duit, pasti gawian inya arahnya ke duit terus. Apalagi pondokan nih pian, amun inya mangaji tu dasar kada papa sakit. Nya mahir sudah, nang kiriman kada datang, mahirnya. Ya kalo lah, nang duit itu maintil lagi, ujung bulan tu duit kada tapi ada. Ya, nang makanan asalnya ayam Kentucky, ayam panggang, jadi bodrek lawan peromah. Peromah lawan bodrek. Jadi bila pagi peromah, ya kalo lah, tangah hari ke malam kena bodrek tu. Kawannya lawan banyu putih. Han, inya mahir aja sakit, bulik ka kampung kada diampuluki urang. Kada papa aja nya. Endohoi aja, santai aja muhanya. Mahir sakit dan kada papa jarnya. Karena aku bulik ini handak mencari ridho Allah, menyiarkan agama Islam supaya hidup kampung, supaya hidup masyarakat di kampung jua. Nah, inya mahir. Seandainya pondokan itu urang sugih jua, inya tetap menyederhanakan dirinya, kada hakun nang model bemewah-mewah. Sampai-sampai jar almarhum Guru Sekumpul, amun pondokan tuh katuju bacaramin, kada mualim jar sidin. Pondokan kada, bila katuju bacaramin, kada mau alim. Datang di mana guru, jar, bacaramin kada mau alim. Karena natijah buahnya, bilanya bacaramin berarti urang ni katuju badandan, babungas-bungas, sabun muha mulai Pond's sampai Garnier. Sampai sabun Sunlight di muka caramin aja kan. Pupur mamupur, mulai pupur bayi sampai pupur dinosaurus. Di muka caramin nih. Berarti katuju badandan, bapupur. Bila katuju badandan, berarti urang ni katuju bajalan. Bila katuju bajalan, berarti urang ni kada tabukai kitab. Mun kada tabukai kitab, maulah alim. Berarti mun katuju bacaramin, kada mau alim. Man, luar biasa Guru Sekumpul. Maka bapupur baniat lah pulang pur Singapura. Kaladi baguguyangan. Nah, sahajaku bapupur, anak amat karindangan. Ih, rupanya anak Haji Amat ni bungas. Ih. Allahu Akbar. Pabila alimnya mun bajalanan aja? Pabila alimnya mun baramian aja? Pabila alimnya amun bakukumpulan, bakumpul pulang gibah urang, bakumpul pulang mamandirakan anak urang, pabila alimnya? Apalagi di pondok, di kos, nukar PS2, nah, PS3, PS4, oh, mah saban malam nih. Nah, saban malamnya itu nang salah. Ya, kalau main PS kada salah, kada salah main PS-nya. PS itu apa ya? Singkatan apa ya? Plesetan, ya lah. Plesetan. Plesetan. PS2, plesetan berdua setannya. PS3, bertiga setannya. Nang saban malamnya itu nang salah. Kada sawat lagi tabuka kitab. Nah, kada sawat lagi tabuka muzakarah, bakukumpulan mambahas ilmu. Ada urang bahari taguring-guring, kitab aja di tangan, ya nang hilang salambar kitab. Nya kan kitab bahari itu bacurai. Kemana kitab unda ni, makanya isuk ulangan, soalnya tangah belakang. Berikit. Ada sing bajuan mutolaah, bagus ai lah mutolaah tu babaju, betapih. Ini selawar handap, beruku, Allah. Muzakarah nih, apa sambungannya kita jar? Tauhidul af'al. Oh. Urangnya kan sing salawaran, ruku pulang. Allahu Akbar. Jadi perlu tuh ya Allah. Artinya tadi kada papa sakit, jadi bulik ke kampung disakiti urang, kada papa ai. Ih, modelnya tah. Allahu Akbar. Kalau tujuannya handak dihormati urang, bulik ka kampung, gawiannya pasti maarah ka situ. Bila ka kampung kada disuruh urang jadi imam, bah, kada mau inya ka masigit, kada mau inya ka langgar. Mun ka kampung kada dihormati urang, inya kada mau tu pang, bahkan urang kampung didoakannya katulahan, katulahan nyawanya. Kada menghormati unda sakampungan, tabalik jar sidin. Mun tabalik sidin gin tabuat. Kada bapikir kada jua. Allahu Akbar, karena tujuannya minta hormati. Mikrofon mati, hamuk lawan tukang sound. Bungul tukang sound nih di sini. Mikrofon tahun-tahun sudah menjaga, kada bisa jua. Bungul. Gelirikan sedikit aja mikrofon tukang sound dimamainya. Ya nang jar tukang sound, udah hampas nih, ampih. Ampih sih, dimamai. Bujur jua ya Allah. Sidin tuh sudah berusaha kotak-katik, kotak-katik pentel susu bini gin kada tautak lagi. Manu aja sidin nah. Kasian dimamai pulang, mikrofon sedikit aja seturing dimamainya. Ditawakakan mikrofon rusak, nukar pulang, duit pulang, ya Allah. Allahu Akbar. Nang turun pengajian tuh bedua betiga, mikrofon tuanya sampai ke Halabiu. Hanya jaringan. Ya kalau lah, karena terlalu arahnya lalu ke situ. Padahal nang bedua betiga tadi turun jua, nang seikung berabah di belakang. Nang nomor dua tutulian orangnya. Dua kali guru menjelaskan, tiga kalinya nyambat hah. Hah, jar. Nang seikung guring. Siapa nang dipadahi? Ya nang sampai Halabiu tadi. Allah, Allah. Jadi mudah-mudahan nang pondokan-pondokan di sini jadi ulama. Ulama pangkatnya rasul pulang. Kemudian tujuannya beapa? Mensyiarkan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Jadi tujuan dibujurakan supaya gawian kita bujur jua kenanya. Bujur jua. Jadi membuka majelis tujuannya mensyiarkan Islam, mahotbah mensyiarkan Islam, manalakin mensyiarkan Islam. Jadi tasarah apa kebisaan. Nang bisa manalakin, talakin kena ke kampung. Nang bisa mahotbah, mahotbah ke kampung. Nang tukang tabuk kubur aja bisa, nabuk kubur ke kampung. Pokoknya beapa? Mensyiarkan agama, agama Islam. Nah, jadi pondokan, jadi belajar mulai wahini. Dibujurakan niat, dibujurakan tujuan supaya kita jua, ya kalau lah. Nah, jadi man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'dan. Mun urang betambah ilmu tapi hidayah kada betambah, tu bukan tambah parak lawan Tuhan, tapi tambah jauh. Kayapa melatihnya? Latihlah dulu fana fis syekh. Ini ilmu guruku, ini amal guruku. Nah, kemudian seterusnya, dan ketahui olehmu wahai talib bahwa hidayah dan takwa itu satu jua maknanya. Tetapi ada bagi keduanya itu bidayah dan nihayah. Dari karena inilah berkata Imamul Ghazali rahimahullah di dalam kitab Bidayatul Hidayah, "Fa in qulta fama bidayatul hidayah li ujarriba biha nafsi, fa'lam anna bidayataha zahiratut taqwa wa nihayataha batinatut taqwa, fala aqibata illa lit taqwa, wala hidayata illa lil muttaqin." Artinya, maka jika engkau kata, apa bidayatul hidayah itu, supaya aku coba dengan dia pada diriku, maka ketahui olehmu bahwasanya bidayatul hidayah itu zahirut taqwa dan nihayatul hidayah itu batinatut taqwa, dan tiada dapat surga melainkan dengan takut akan Allah Ta'ala, takwa kepada Allah, dan tiada dapat petunjuk melainkan bagi orang yang takut dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jar sidin, imbah kita nuntut ilmu, apa tujuan? Nang dituntut tadi adalah takwa zahir lawan takwa batin. Arti takwa zahir, takwa batin semata-mata mengikut keseluruhan kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Abu Nawas tuh sampai ke tahi-tahi taumpati. Ingatlah kisah Abu Nawas. Abu Nawas dalam ketika itu raja nih handak bahera. Jar raja, bila unda bahera, jangan ada di kota ni nang bahera selain unda. Jaga. Maka raja ni bilanya bahera, baunya luar biasa jua. Ya kah? Karena jarang bahera, 40 hari sekali. Pian 3 hari gin tagana tahi tu diparut. Apalagi jaring makanan, iwak buruk. Ih, nasi basi, uma baunya sakampungan betakun aja, ya Allah. Siapa nang manyanga iwak wadi jar. Ya kah? Nah, Raja Bahera tabarungan Abu Nawas ini sakit parut. Padahal peraturan kada boleh nih bahera. Jar Abu Nawas, bahujung unda usus buntu baik bahera. Jadi Raja Bahera, Abu Nawas bahera. وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، ثم إلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض ومغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين، خصوصا إلى روح العالم العلامة العارف بالله القطب الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح العالم العلامة العارف بالله الحبيب صالح بن محسن الحميد تنغول، ثم إلى روح العالم العلامة العارف بالله الحبيب أمين بن محسن الهندوان، ثم إلى روح العالم العلامة العارف بالله الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري، ووالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم، أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، اللهم اجعله فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار، ونجاة لهم من النار، وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب أحينا شاكرين، توفنا مسلمين، وابعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزنى رسم الجبين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. والصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم دبرنا والمسلمين وأهل إندونيسيا وأهل كليمنتان وأهل قونونغ راجا ومن حولهم بأحسن تدبير، والطف بنا وبهم فيما جرت به المقادير، وإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ألف بين قلوب المسلمين والمسلمات واجعل قلوبهم قلب رجل واحد تقي نقي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا والمسلمين البلاء والوباء والفحش والمنكر ما ظهر منه وما بطن يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم ما معنا واحفظنا واحفظ ما معنا، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.